Бэҕэһээ киэһэ 7 чааска Чурапчы бөһүөлэгин арҕаа өттүн сылааһынан хааччыйар хочуолунайга биир оһох дэлби тэбэн киһи эмсэҕэлээтэ. Хочуолунай бөһүөлэк арҕаа өттүнээҕи кэтэх уонна уопсай олорор дьиэлэри, гимназияны, бу кыһа интернатын, уһуйаан дьиэлэрин, итиэннэ маҕаһыыны сылааһынан хааччыйар. Бүгүн манна түөрт оһохтон үс хочуол итиини биэрэ турар гимназияҕа үөрэх тохтоото. Эмсэҕэлээбит билиҥҥи быһыыны-майгыны улуус баһылыгын тутууга солбуйар Влад Пермяков билиһиннэрэр. ЖКХ үлэһиттэрин оперативнай үлэтинэн киэһэ 11 чааска үс котел төттөрү штатный режимҥэ үлэлээтилэр. Бүгүҥҥү туругунан ситуация стабильнай, эвакуация тоҥуу-хатыы суох. Бүгүн эбиэттэн киэһэ төрдүс котелу монтажтанар ЖКХ комиссия уже үлэлии сылдьар. Астыҥҥаттан уже сүт котел полностью үлэлиэхтээх. Бэһээҥҥи саха тахсыаҕыттан улууска прокуратура МЧС үлэһиттэрин кыттыылаах оперативный штаб үлэлии турар. Туһааннаах үлэһиттэр бары миэстэлэр бааллар. Саахал тахсыбыт биричиинэтэ билигин специальнай комиссия Дьокуускай куоратынан кэлэн үлэлии сылдьар. Ол түмүгүнэн уже официальная информация тахсыаҕа.